Сиктүүтэ күнү Үөрэ көрүстэ чөмчүк Тас кэриэтэ таммах мичээрэ Дьэҥкир күн ньуругар үрүҥ Туман уһунна айылҕабыт уһугунна Эн ылла көмүс күөмэй көһөрөгө Уруйда сахам сирин сайыны Чэрэй хатын чөрөҥ суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм саһарый Тыллар күөх мутукча сиитэ кэрэ сибэкки үүнэр сир симэҕэ күммүт мичээрэ көстөр киэҥ ходуһа оонньуур долгун күҕүнэн самаан сайыммыт салалынна Эн ылла көмүс күөмэй көһөрөгө Уруйда сахам сирин сайыны Чэрэй күн хатын чөрөн суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм сарылы Тахсар күн сарыала кыыһар ыра сырдыга мэлдьи дьон олоҕор дьолу саҕыаҕа Үүнэ киэҥ кэскиллээх саха сирин таптыыбын айылҕабар сүгүрүйэн Эн ылла көмүс көмө көрөгө Уруйда сахам сирин сайыны Чэрэй күн хатын чөрөн суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм сарылы Эн ылла көмүс көмө көрөгө Уруйда сахам сирин сайыны Чэрэй күн хатын чөрөҥ суугуну Эн хоһуй саҥа күнүм сарылы Эн хоһуй сахам сирин сайыны Эһи ханаан сайыҥҥы ырыаны бэлэхтээтэ Анастасия Готовцева. Махтал, оттон дьэ бүгүн киһэ сүрдээх үчүгэй ылбаҕар биһиги көрөөччүлэрбит эһиги астына дуһуйа истиэххит. Манна биһиэхэ дьахайыйа илдьит бөҕөтө кэллэ. Дорооболоруҥ Анастасия. Аһара астык көмүс куолас үөһэ үрүттэн эйиэхэ эҕэрдэ ыыталлар. Махтал. Көмүс куоластаах дьүөгэбит итиистиҥ эҕэрдэ сайын кэлбитинэн дииллэр. Ньукуолун күнүн Анастасияны эҕэрдэлиибит. Хата кэллэ, хата ыҥырбыккыт, кини кэнсиэрин астына дуоһуйа көрө олоробут. Эйиэхэ олоххор ситиһиилэри баҕарабыт диэн суруйаллар. Бүгүн күрдээх элбэх дьиттэр биһиэхэ кэлэллэр. Салгыы даҕаны биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн нүмергэ суруйаарын. Отон сайыҥҥы ырыа кэнниттэн өттө биллэн турар киһи сайын туһунан кэпсэтиэн баҕарар хобурта. Хайын өттөн били эн өттүн үлэһэ хамнастаах киһи быытына иһин биир өттөн эһиэхэ иһин биир сынньалаҥ кэми үүнэр былааж хайын. Оттон аха бу сайыҥҥы кэн биһи оттон сынньалаҥ кэмэ гынан баран то биһиэхэ ырыһаттарга син биир үлэбит үгэнэ оттон ыһыахтарбыт. бырааһынньыктарбыт бу сайын элбииллэр бөҕө буоллаҕа. Дьол гынан барытта, конечно, биһи син биир сынньанабыт, дьон буолан бараммыт. Оннуттан мин сынньалаҥ туһунан этэр буоллахха, мин оттон наар дойдубар Уус Алдаҥҥа эбэтэр Чурапчыга тахсан сынньанарбын олох ордоробун. Улаханнык ыраах онно-манна айаннаабат киһибин диэххэ сөп. Оннуттан атаак буттун дойдубар, бу дойдум салгынынан тыынан, сэниэ ылынан сир астаан оттон. Ханнык баар саха дьахтарын буоларым быһыытынан дойдубар талаһарым, конечно, улахан бу. Оннук буолааттан. Билигин оттон туох диэн этэллэр? Бу дьиэҕэ олоруу режима бу хамсык кэмҥэ дии. Маныхаттан дьиэҕэ оттон тутуһан олороҕун. Тутуһан олоробут, аха. Толордохпутун эрэ хайда эрэ бу ыарыыны кыайа курдукпут. Ол иһин оттон бу сахам дьонугар эмиэ бу түгэнин туһанан баҕарыам этэ олох өссө тулуурдаах буолуоххайын, күүстээх санаалаах буолуоххайын бу харантыын кэмигэр кырдьык даҕаны бу күн аайы биһи ыалдьыбыт дьоммут ахсааннара элбээн иһэрэ киһини наһаа дьиксиннэрэр. Онон онтон кырдьык хас биирдиибититтэн тутулуктаах, онон бу этиллэр тахсар дьаһаллары барытын тутуһуоххайын, оҕолорбутун, дьоммутун, кырдьаҕас дьоммутун, аҕа саастаах дьоммутун харыстыаххайын диэн мин өссө бу сахам дьонун ыҥырыахпын баҕарабын. Оннук өтөөн ыҥырыгар биһиэхэ кыттыһабыт, чахчы даҕаныттан бу кэми бары бииргэ буоллахпытына, бу ылыллар миэрэлэри өйдөөн, сөптөөх дьаһаллары бэйэбитигэр, уну бэйэбит доруобуйабытын харыстаан миэрэлэри ылыннахпытынаттан быарын тоқтатар Тон дьэ, настааттан дьиэҕэ олору кэмигэр тэһин биэр бастаан бұл олох били кэнсиэртэн кэнсиэркэ кэлэ бара сылдьыбыт киһиэхэ ыарахан оҕус буолбута буолуо. Ыарахан буоллаҕа дии. Олорбуппут бу икки ыйтан орто олох олох чиэһин этэбит биһи бар артыстар бары да туйулуннубут этэргэ диэри уоннаттан бу наһаа бу онлайн концерттары бу тэрийэргит бу кырдьык биһиэхэ дьоммутун сэргэбитин көрөөччүбүтүн истээччибитин кытта бу бииргэ буоларбыт биһиэхэ оттон дьол буоллаҕа дии вот оттон наһаа аҕынныбыт олох туох да кистэл буолбатах оттон дьиэбитигэр олоробут оттон бу биһи сиэннээх эбээ дьоннор оттон этэргэ диэри күммүт дьылларбыт даҕаны оҕолорбутун кытта өрө мөхсөммүт биллибэккэ ааһар курдук ол гынан барыттан хаҥа дьарык буллун дибэҕэ оттон аха оттон дьахтар этэргэ диэр хатаабатаҕа диэн хоох мин да ол курдук эмиэ каралаан иистэнэбин оҕуруонан да тиһэргэ үөрэнним холобур бу мастер-класс ылбытым браслет оҕуруонан оҥорорго үс күнүм олох биллибэккэ ааспыта кырдьык наһаа үчүгэй этэ хайда эрэ маннык түргэн бааты күнүм дьылым ааспыт курдук этэ уонна оттон кыралаан иистэнэбин кыралаан баайабын барытыттан барыттан оҥорор булаам уонна оттон Күн аайы ас астааһына этэргэ диэри олох фантазиям барыта бүтүөр дьэр ас астааһына диэки курдук. Ол иһин онтон кыра дьоннордоох им буоламмыт ото син биир биһа хайан да ас астанар буоллахпыт дии. Күн аайы астырга эмиэ били киһи өйө баайылар курдук буолар. Бүгүн туга астаабыт киһи диye. Оттон уже эбиттии олороҥҥун киэһэ туга кыргын отоппут да. Оннук курдук бүгүн киэһэ туох диэн буолар. Онон ол били олох улахан үлэҕэ үлэлии сылдьар дьон курдук хайаан да эбиэт хайаан да ужин хайаан да олох хас эгэ хасыр да суоҕа да диэби курдук олин олох ынырык улахан туор улахан үлэлин үлэлии сылдьар курдук олох режиминэн күҥҥэ үстэ хайаан да аһыыгын өссө түттүрдээбэтэххинэ баһыба диэбит оттон кэдэ аһылыгы баҕа саһан баран олох кэлээр диэбит киһилэр Отон табыла. Отон дьэ билит түөттүүрдүүр диэбиккерле эн оттон оҕо тахаттан оҕо кэмҥин хин бир ханаана аһыаххаттан төрөппүттэриҥ туһунаан igen Бу кэмҥэ хайдах ааһааччыны бу Ньукуолун күнэ? Уай, бу Ньукуолун диэн мин улаханнык билэппин гынан баран бу күннэргэ дьоммут бултаан кэлэллэр. Ол саҕана оттон булт наһаа элбэх этэ дии. Олох кус бөҕө кэлэр этэ да биһи олох кырабыттан оскуолаҕа киирэн минниттэн ото уопсайынан мин кыра бырааттардаах балтылардаах уонна ыал улахан оҕото буоламмын нар оҕо көрүүтэ чэтидик олох этэргэ диэри улаханнык бурдук оонньообоккун тын иһин бир оҕо курдук оонньугун дэриэбинэ оҕото буолан бараҥҥын дии уонна син бир оҕо көрүүтэ уонна ол эбээбэр илии атах буолан бу дьокуус астааһына баар этэ олох мин наһаа өйдүүбүн олох ынырык элбэх куһу астыырбытын онон барытын хаһан сиэбиппит эбит буолар диэхтэр диэри да наһаа элбэх бу билигин бу икки үс кустан ахан дьэ туохтаҕаны били маанылаан эйиэхэ бэристэхтэринэ үөрүү бээ буолаҕын дии Оттор от буолаана доло бурдук сайыҥҥы сарайга олохтобус тулар аҕалан аҕабыт куотан кииһэрин өйдүүбүнэ. Алох инник кус булт наһаа да урут элбэх эбит. Онуттан, конечно, тиба барытын ыраастаан, дьэ барытын олох төгүрүччүү улахан остуолга дьубурдук олорон ара аһыырбытын наһаа өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй үтүө өйдөбүлэ Наһаа үчүгэй олох ити олох эбээ алаадьытын сыта, ити олох атын, олох атын ити кэмнэр, атын хайдах эрэ олох бу билигин наһаа үчүгэй олох ахтылҕан, Хин биир отону ханыыр бөҕө буоллаҕын дии. Бары онно улааттахпыт. Маны буолааччы биле оҕо дьон аһаабыт аһын амтанын көрдүүр курдук буолаҕын. Оннук. Оо, оннук амтанын туга эмит буллун түгели. Олох кыра дьон ийэбит алаадьын курдук амтаннаах. билигин баар эбит. Оттон өссө даже ити астара эппэппин. Сэммин буланна кыраһадьын били куоракка куораттан дьомму кэлэллэр. Саамай кэтэһиилээх дьэ бу куораттан Хатастан двоюродной убайдарбыт, балтыларым кэлэллэр. Онно дьэ олох кэһиилээх хайаан да олох тыаҕа тахсар буһаны кэһиин диэн халбаһыы буоларбыт да дии. Яблокан сыта, бу апельсинын сыта. Билигин кыдьы ол сыт ол сыты көрдүү сатыыбын эмин хайдара ол ол кэмнээҕи сыттары. Онно холобур итинник чэти били тыа биһи тыа олор күн аайы аһыыр аһылыкпыт буотах батта дии. Били подарокка биир яблоко буланна туохта дьиэ иһин бартын ылан киһээччи бу таһаҥа дьылга. Ол курдук оттон наһаа кэтэһиилээх инник хадыр ити инник хадыр инник сыттыр эмискеччи маннык биддим ытыллаххына үөрэҕин аҕай бу урут олох оҕо сааһым курдук диэн. Ити барыта эн төрөөбүт дойдугар Ити барыта аха мин төрөөбүт дойдубар Уус Алданга Кэптэнигэ кэлэллэр этэ. Инньэ дьон турамытыттан билигин төрөөбүт дойдугар диэн билэхтиэх. Оччотугар. Аха. Ким тыла мелодията? Рафаэль Баҕатаевскай тылларыгар Микрофон барда. Бар аха. Аха. Рафаэль Баҕатаевскай тылларыгар Серафим Павлов мелодиятыгар төрөөбүт дойдубар тапталым. Ийэлээх аҕаккам тылынан ититик истиҥник саҥаран күөх оттоох балаҕан иһигэр көтөхсөн көрсүбүт үһүгүн Төрөбүт күммүттэн аналым, төрөбүт дойдубар тапталым. Чараҥым чыычааҕа тылланан, алаһым дыргыла сыттанан, Сүрэхпэр дьулуру биллэргин, Сүһүөхпэр эрчими биэрбиккин, Ол иһин күүстээхпин аналым, Төрөөбүт дойдубар тапталым. Эн модун питтэҥэ кырдьыккын, Эн үтүй тэҥэ сырдыккын, Эн үскүүр дьон курдук эдэргин, Эн үүнэр мас курдук эрэлгин, Ол иһин күүстэтин аналын, Төрөөбүт дойдубар тапталын. Ол иһин күүстээхин аналын, Төрөөбүт дойдубар тапталын. Төрөөбүт дойдубар тапталын. Наһаа үчүгэй. Чахчы даҕаны буран истэн олорор үгүс дьон бэйэлэрин төрөөбүт дойдугар буотах буоллахтарына дьэ истэннэр хадда эрэ бэйэлэрин төрөөбүт дьиэлэрин, төрөппүттэрин көрөннөр эмиэ ахтан санаан аһарбыттара буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Ото ото буруйал олох оннук турукка хаддара тиэрдэр. Мин даҕаны олох бэйэм дойдубун санаатым. Оттон ырыа туһунан кэпсэтэр буоллахха, ырыаҕыттанан бэйэҥ тобу аныгы кэминэн даҕаны ылан көрдөххө, эн билигин ким ырыаларын сөбүлээн истэҕин? Сөбүлээн диэ, истэҕин диэ. Баҕар хахалыы буолбатаҕа буолуо. Баар олох омуктуу хаайа дьарыҥ буолар. Улаханнык олох омук ырыһыттарын иэн улаханнык билбэппин. Онтон ити оҕолорум дьэ сиэним күнэ истэр, ити муз-тв диэн баар дьэ олох күнү быһа тохтоло оҕолону истэр. Онтон мин улаханнык аха хороҕун хорох ырыалары иһин сэҥээрэ истэбин гынан баран. Онтон мин в основном наар оттон бу сахалыы ырыаларбын иһин биир истэбин, сахалыы сахалыы толорооччуларбын, мелодистарым ырыаларын син биир сөбүлээн истэбин, сөбүлээн туонна толоробун даҕаны уонна билигин туох диэхпин баҕарабын кэлин мин санаабар сөп саха ырыата тупсан аҕай эрэр диэхпин баҕарабын. Дьэ кырдьык бу наһаа элбэхтэ урут этиллэр этэ ырыа ис хоһоонугар тылыгар-өһүгэр бу аныгы ыччат наһаа болҕомтону уурбат буолла хайдара барыта наар ити бу арҕааттан кэлбит барыта музыка барыта үтүктүү буолан эрэр дииллэр. Ол баҕар бириэмэтигэр оннук оруннаах этиилэр бааллара буолугунан баран мин билигин ханнык хайдах эрэ бу кэнники ыллыыр эдэр ырыаһыттартан элбэх ырыаһыты холобур сөбүлээн истэбин. Отон ааттарын иэн улаханнык өйдөөпүн гынан баран адыр кэнникэлин сөбүлүүр ырыам элбэх баҕайы. Хөп онно буоллаҕына эдэр бу ырыа айааччыларга ырыа заказтыыбын даҕаны хайдара бэйэбэр арый чугас оҕус тыыннаах буоллаҕына оннук заказтаан ыллыыбын. Уонна так ато бэйэм бу репертуарбын этэр буоллахха мин кырдьык ырыаны таларбар уустук диэхпин баарым. Тоҕо диэтэххэ ырыа барыта миэхэ барсыбат, хайдах эрэ сөп. Мин толоруохпун баҕарбыт бу чэрий хайдах маннык тэтимнээх оҕо сигин ырыалары ыллыахпын баҕарабын. Онуттан Ол Мадонна курдук ыллаан кэбиһиэххин баара. Дии да оннук буолуохпун иһин хайдар дьаһаннык хайдар ханаалар киирэллэр сөп гынан баран ырыа эрэ барыта та миэхэ барсыбат ол иһин буоллаҕына хайдара наһаа мин ити репертуарбар олох кыһаллан үлэлиибин тылыгар-өһүгэр, бу матыыбыгар хайдах эрэ улахан болҕомтону уурабын. Ордук оччоон кимнээх ханнык автордарга охтоҕуна? Билигин оттон бу кэлин мин холобур чуо бу кимэргэ түлэлиибин диэн буолбатах. Чуо бу биир мелодиһы кытта дуу, бу биир олох композитор ырыатын наар холобур толоробун диэн буолбатах. Сөп мин холобур олох миэхэ холобур элбэх баҕай киһи ырыатын бу ырыаны ыллыан дуо диэн элбэх баҕай киһи ырыатын ыыталлар, иһитиннэрэллэр. Оннуттан сөбүлээбит ырыабын толоробун. Онно ырыа да барыта ылланна даҕаны хит буолбат, ырыа барыта ылланна даҕаны олох уһун үйэлээх бу кыдьык норуокка тахсар, норуот сүрэҕэр дууһатыгар хаалар ырыа буолбат. Оттон ити элбэх үлэттэн тахсар. Вот ол иһин буоллаҕына, мин санаабар ырыа эмиэ киһи курдук уһун үйэлээх, кылгас үйэлээх буолар. Хөп миэхэ да оннук ырыалар наһаа элбэхтэр. Холобур олох аҕыйахталланан баран хытар ырыаларым эмиэ наһаа элбэхтэр. Хорох ырыаларбын этэргэ диэри олох уостан түһэрбэккэ ыллыыбын. Ол ырыалар ылламматах юбилейдэрэ, свадьбалара диэн хуоҕа буолуо диэбит курдук. Инник чех холобур сөп. Ол иһин буоллаҕына, мин оттон уонна туох диэхпин баҕар. Репертуаргар итинник олох бile классика буолбут ырыаттан элбэх тух. Оттон аһаа дьон сөбүлээн истэр ырыалара баалар. Уонна то мин бу урукку ырыалары ити билин истэн аһарбаппыт курдук ити төрөөбүт дойдубар тапталым диэн ырыалар. Уонна уопсайынан хайдара инник хабааннаах оҕус ырыалары толоробун. Бу төрөөбүт дойдуга алаас, алаас, хайдара инник чэ холобу бурдук төрөөбүт дойдуга таптал инчитинник ырыалары бэйэм сөбүлээн уонна бу хайдара бэйэм астынан толоробун инник ырыалары. Хайдар ола билигин олох бэлэхтээ тура ырыаҕар маннык арыйан тэлээн биэрдиҥ баһалаах. Ханнык ырыаны билигин дэстэбити? Билигин буллаҕына Виталий Андросов мелодиятыгар, Иван Федосеев тылларыгар Алааһым арылык устуга диэн. Бу эмиэ наһаа олох ыллаабытым ынырык ыраатта. Мин бу НВК-ҕа урут туох диэн этэ? ГНТРК янардаана радио хоргар ыллаһыдьыбытым манна. Хөп радио хоргар ыллаабытым. Олата бу дьиэҕэ ыллаатам. Бу дьиэҕэ ыллаабытым, олох хорга ыллаабытым. Ол онно сылдьаммын бу тоҕуһун икки 92 93 сылларга ырааппыт дии. Вот ол онно хорга ыллыһыдьаммын ити алааһым аралык устуга диэн ырыаны бастаан истибитим. Уонна оччолорго баянын ыллыр буллаҕым диэн Акинти Романов диэн хачы баянистаах этибит. Ол кини же баянын оонньуур этэ миэхэ. Ол онтон ыла бырыабын олох уоспуттан түһэрбэккэ ыллыһынчабын. Билигин дьэ Үгүс көрөөччү быралар билэр булуохтаахтар, онон тэҥҥэ бииргэ алааһым арылык устуга. Устуга. Аллыаххайа. Алаһым салгына арылы кустуга дьэдьэни. чаҕылхай алаһым барахсан арылхай алаһым барахсан арылхай чаҕылхай алаһым барахсан арылхай алаһым барахсан арылхай алаһым барахсан. Наһаа үчүгэйди. Олох билэ чахчы даҕаны Наһаа сөбүлээн Урукку кэмҥэ дьэ тирэн ыллаан ыллаан кэллэхпит. Дии? Эми тирэн ыллах. Оннук. Ыллар-таллар буолалар оскуолаҕа. Дорооболоруҥ Анастасия Готовцева экраҥҥа тахсыбытын көрөн наһаа үөрдүбүт, күүпүппүт аҕай хаһан тахсар диэн Ньукуолунан сайын кэлбитинэн киниэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр. Ыйытыаххыт дуо дииллэр. Аһаа, то ыйытыахпыт отон ыйытыытын ыыппатах. Ой. Ыйытыахпыт этэ даҕаны дии. Үтүө киһиннэн диэбит, ыйытыаххыт дуо диэбит, онно ыйытыытын ыыппатах. Үтүө киһиннэн Анастасия Готовцева кэнсиэрин көрөн сэргэхсийэ олоробут, төрөппүттэрбэр диэн ырыатын баһаалыста ыллыыра дуу диэбиттэр. Төрөппүттэрбэр диэн ханнык ырыаны эппиттэрэ буоллар? Ханнык эппитэ буоллар? Анастасия Готовцеваны Ньукуолун күнүнэн Саха сиригэр самаан сайын эргиллэн кэлбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, наһаа үчүгэй куоластааххын, эн куоласкыттан эн куоласкын наһаа суохтаатабыт, ырыаларгын наһаа сөбүлээн истэбит диэбиттэр. Бу Куорунайтан Елизавета диэн истээччибит хоруйар. Үрдээх элбэх хоруйбут, ото кэлин онно көрүөхпүт буоллаа дии. Үтүө киһитинэн диэбиттэр, Анаабыртан Пентагон учаастагыттан Мэҥэ Хаҥалас балыктааҕар чуолаан сайылык түөлбэҕэ Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэ диэн ыыталлар. Ити курдук дьэ үгүс элбэх илдьитэ кэлэллэр. Бу ыйытыытын ыйытыан баҕарбыт киһи Анастасия Готовцева мин биир саамай сөбүлүүр ырыаһытым кини дууһа, киһи дууһатын таарыйар, долгутар, халлааҥҥа көтүтэр куоластаах диэбиттэр. Наһаа үчүгэйдиттэн ырыа туһунан кэпсэтэр буолханастааттан ырыаны эйигин уһуйбут кимий? Уонна хаһааҥҥыттан ыллыгын? Дии, мин олох хаҥырыы минин араһаллаатаҕым эбитэ буолуо дуу. Тоҕо диэтэр мин төрөппүттэрим ыллыыллар этэ, уоннуттан мин аҕам бэйэтин бириэмэтигэр биллэр хормейстер, баянист, ырыаһыт, наһаа үчүгэй тенор куоластаах этэ, Иннокентий Иннокентьевич Готовцев диэн. Кинини элбэх киһи бу билигин истэ даҕаны, көрө да олорор дьон, билэр да дьон баар буолуохтаахтар. Мин аҕам олох мин кып-кыра эрдэхпиттэн миигин олох ырыаҕа-тойукка уһуйбута. Кини били оччолорго ырыа ырыа учууталынан да үлэлии сылдьыбыта. Мин олох онно кыра кылааска үлэлиир үөрэнэр этим. Вот онно кини дьэ хуору тэрийэр. Хуору тэрийэн дьэ хуору маннык били ыллатар буоллаҕа дии. Онно оччолорго сылдьаммын олох хор ырыа билбэт ырыам уһуоҕата быһалаах хор ырыаларыттан тэбис тэҥҥэ ыллаһан куоласка арааран чэтидик кыра хордахпыттан олох такайан такайан уонна то билити угадай мелодия диэн били оонньуур баар батта билигин ити Валдис Першитер дии Ону кыып кэрэр дэхпитин аҕам маннык били байааҥҥа оонньуур. Ону бу ханнык ырыаный диэн таайтарар этэ. Бэйэтэ туһунан угадай мелодия. Аха, дии ол оччолортон ол мин аҕам оннук миин ынырыттык маннык эрчийэр, маннык ырыаҕа. То слухпун иэн оччолортон олох кырар дэхпиттин аха олох эрчийэн. Онуттан атын идэни син бир олох атын идэни бэйэбэр олох көрбөппүн. Бу Ата ырыа дьон иин олох олох куһан маһартаҕа. Олох Ааспыт ырыа күнэ. оччолортон. Дьиэ олох аһаа бу бэһэ наһаа чүөрэ күнэ буолбута. Отору да өссө үчүгэй буолаҕа дьи бырыа күммүтүгэр дьэ концерт бөҕө буолабыт, тэрээһин бөҕө буолабыт, дьэ көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр ырыа бөҕө бэлэхтиибит. Быйыл буоллаҕына тути онлайн бу аныгы дьэ тэрилбит олох күүһэ ынырыкчы да киһини сөхтөрөр олох мин олох билбэппин билэммин, үөрэммэтэхпэр үөрэнэммин олох соһуйа-соһуйа күн аайы ордук били тугунан тахсабыт инстаграмынан тахсабын Skype игин аны Zoom диэҥи киирээри дьон билин бэн тугубун аны үөрэтиэхпин наада дьиэбэ курдук диэбилин оттон куһаҕан да үчүгэйдээх дьиэбэ курдук олох билбэппин билэммин олох соһуйабын эрэ уонуттан конечно это алдьархай диэ аныгы техника барахсан. Туона биһиэхэ бу эстрада бутартан билэ олох тумус туттар дьоммут эти Анастасия Варламова да боллун, Эдьиий Марында боллун. Кинилэргэ тротуар элбэхтэ Ой, мин олох аһа ырыаһыт быһыытынан бэйэбин олох дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Мин эдьиийдэри кытта бииргэ ыллаан, гастроллаан, кинилэр көрүдьүөстэрэ, кинилэр кэпсээннэрэ олох олох умнубаппын. Онуота кинилэр эппит сүбэлэрэ, үөрэппит үөрэхтэрэ бу билигин даҕаны миэхэ олохпор олох наһаа көмөлөһөр. Мин холобур бэйэбин наһаа дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Оннуттан кинилэр ырыаларын, тойуктарын билин да репертуарбар киллэрэммин бу дьоммор, көрөөччүбэр, истээччибэр өрүү ыллыыбын, хаһан баҕар. Билигин ыллыбын да. Дьэ, ыллаан баҕа Билигин эмиэ ааспыт ырыа бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммын эһиэхэ саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Анастасия Варламова «Ой дуорана» диэн ырыатын бэлэхтээн ыллаан тойон аһарбын көҥүллээн эрэ. Наһаа үчүгэй дии ол ырыа. Тугу миэхэ санаатаҕын ханнык кэми ахтылҕана алааспынан кыылыйаҕын Тоҕо миигин уйгурдаҕын көрөр күнүм кыламана буолан хоспор дугуйаҕын Хантан дайаны тахсаатыны ханнык кытылы хатыҥчана хардыһан хаалаҕыны Төһө буола турой халлааны таҥныры кырамана мин бэскибэр туунатыгый Мин түспүттэн ойон таҕыс, күпкө хайар дуулана, ойдуоранын булан көрсүс. Уонна кимини тугун билэн киэһэмиэхэ төннөн кэлэр, туох барынан доҕор кэпсэр. Ити курдук дьэ ой дуораайан сүрдээх үчүгэрэннэн биһиги киһэбит салҕанар биһиэх манна Анастасия дьүөгэбитин көрөн эн ситиһигинэн наһаа үөрэбит, киэн туттабыт. Хатырыкка кэллэххинэ билсээр, этажкыттан Галябын аҕыһын бэһэс выпуск диэбит. Наһаа үчүгэй. Ити курдук мэннэ дьиттэ кэлэллэр. Мин бүгүн киһэ НВК Саха ханаалга ис сүрэхтэн махтанабын. Бу дьону сааратан араас билиги толкуйдаан эбиитин өссө саамай таптыыр ырыһапынан сессия готов ценыҥы буттаргытар ис сүрэхтэн махтал диэн ыппыттар. Бу курдук бэҕэл дьиттэргитин биһиэхэ ыытан иһээриҥ аҕыс 914 279 22 62 онтон билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт онтон Инстаграм ситимигэр кэпсэтиибитин салҕыыбыт. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата судаарство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни. Золото, которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Анастасия Готовцева ыалдьыттыыр. Оттон сүрдээх ырыалары биһигиттэн бу иннинэ истэн аһардыбыт. Ой дуораанынан түмүктээбиппит, тохтобулга барахпыт иннинэ. Онтон бэйэҥ оттон бу репертуаргыттан ордорор ырыаларым диэн бааллар да. Олох оннук чин хуоха. Олох ырыаларбын барытын таптыыбын. Ырыаларбын барытын хайдах да бу билигин инньэ диэн боппуруо холбор бу ханнык ырыаны дьэ сөбүлээн ыллыан эбитэ буолуой диэтэххинэ хадыр маннык чорбудук чорботон бу ырыаны холобур сөбүлээн ыллыыбын диэн эппэппин гынан баран оттон син биир мин этиэхпин баҕарабын мин Николай Сибиряков ырыаларын олус сөбүлээн толоробун оннуттан кини ырыалара миэхэ бу сүрдээх күүс-көмө буоланнар бу улахан сыанаҕа тахсарбар иккис тыын биэрбит ырыаларым ол иһин ол ырыаларбын наһаа сөбүлүүбүн оннуттан хаһан да буоллар иһин биир ыллыыбын этэргэ диэри сөбүлээн ыллыыбын Эти вот дьэ именно Николай Максимович ырыаларын дьэ чорботон этиэм этэ. Дьэ онуттан хаалхыы билигин көрөөччүбүтүгэр да бу дьэ өстөллатын өстөллатын дьон оһурдоһури буола ханнык эрэ билин бэлэхтиибит. Билигин Хатыҥнар диэн эмиэ биир бу саҥатык соҕус ырыабын бэлэхтиэхпин баҕарабын. Ол ырыа автора Туяра Петрова диэн урут оҕо оҕо дьаммыт студенный дьаммыт Эрэлгэ бииргэ ыллаабыппыт Эрэл вокальный ансамбль диэн эмиэ истибит билэр дьон баар буолуохтааххыт вот онно бииргэ иккиэн ыллыһыдьыбыппыт вот ол Туяра Петрова мелодиятыгар Хатыҥнар диэн ырыаны Арыы чарыҥнарга чугаһатаммыт. Чарыҥ баарсын наһаа элбэх киһи ыытар. Ол чарыҥнарга чугаһатан хатыҥнар. Чарыҥҥа чугаһатаммыт. Кэриигэ сиэтиһэри кэрискэ хатыҥнар Миигинниин сэлэһэри эйэҕэс хотуттар Ып-ыраас чараҥҥа арыаллаан хамсаллар Ыҥырсан ыллаһа алааска тахсаллар Миигинниин сипсиһэрим ичиҥинэ сайылар алааска киирэтин салама тиһэллэр Үгэ кэрэтин төрүттэн кэһэллэр кэрискэ хатыҥнар Кэриигэ сиэтиһэр кэрискэ хатыҥнар Миигиннини көрсүһэр Sipsiherim içine sayılır Alaska Kiretini salama tihelleri Tühülge keretini dörütten Keheller keriske Хатыҥына мигиннин Сипсиһэрим ичиҥинэ сайылар Аласка Киирэтини салама тиһэллэр Түһүлгэ кэрэтини төрүттэн Кэһэллэр кэрискэ Хатыҥына Кэригэ ситтиһэр кэрэ да хатыҥнар. Тугудук сүрдээх үчүгэй биһиги киэһэбитин өтөн реклама тохтобулун кэнтэн салҕыыбыт. Ол курдук манна биһиэхэ илдьиттэр бөҕө кэлэллэр. Күндү биһиги Көрөөччүлэрбитигэр санатыа этибит, бу биһиги төлөпүөммүт WhatsApp нүөмэрэ, манна эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Эрийэҥҥит биһи маны холбуур да кыахпыт суох, холботохпутуна да хаҥаҕытын истиэхпит суоҕунан тоҕо эрийдэхпинэ ылбаккытый, кэпсэтиэххитин баҕарбаккыт дуо дииллэр. Ону кэпсэтиэхпитин баҕарабыт, эһи бэйэҕит илдьиттэргитин хоруйуҥ. Анастасия куолаһа хаар курдук ыраас, сөрүүн тыал курдук сөрүүкэтэр күүстээх, үрүҥ көмүс дуйдаах мааны сахалыы дьоһун диэн биһиэхэ истээччибит суруйар. Аһа, мантилер Анастасия Готовцева улахан махтал, мин олох оҕордохпүттэн сөбүлээн истэр ырыаһытым диэн Ньукуолун күнүн эҕэрдэлиибин диэн суруйар. Итиэннэ бу манна маннык диэн кэлбит бу. Настяны Кэнчээри ансамблыгыта 1979 сыллаахха киин телевидениеҕэ уһуктарбытым. 1980 сыл тохсунньу онус күнүгэр эфиргэ таххыбыта быйыл түөрт сыла буолбутунан. Ким эҕэрдэлиирэ буолуй? Василий Степанович боло. Боннук аха. Эҕэрдэ кытары эйиэхэ Василий Парников эҕэрдэтин тиэрдэр. Ити курдук бэҕэдэ үчүгэйгитин хуруйан иһиҥ. Оттон дьэти ырыа репертуарын талыын эттибитти. Билигин оттон хобур эн ити сүрдээх үчүгэй баар буолбуттар диэн этэҕин хобур ити эстрадабытыгар. Маныаха буллааны эн бэйэҥ хобур ырыаларгыттан урукку хобур ылламмыт ырыаларгыттан дии. Аныгы хобур баар бу ыччакка дуу хөп түбэһиннэрэ гына уларытамылыаххын баар да. Ырыабын уларытан да. Олоо биле эдэргэллэр. Эдэр ырыһыкка биэрэн да. Олоо курдук. Эдэр ырыһыкка биэрэн дии. Отон оннук мин дьигинэн хадара оннук санаа миэхэ баарыта. Даже оннук бу бэйэм ырыаларбыттан оннук концерт оҥоруохпун баҕарар баҕарар санаам баар этэ. Потому что син биир ити оҕолору истэрим тухары хадара бэйэбэр маннык син биир тэҥниибин бэйэм ырыабын кытта бу ханнык ырыам инник санаа миэхэ киирбитэ ыраатта. Оннук баҕа санаалаахпын. Хадара бэйэм ырыаларбын кинилэр именно бэйэлэрин маннык били манераларынан толороллоругар уларытан диэбит курдук ти. Хадара оччоҕуна мин санаабар ырыа өссө уһун тыыннанар быһылаах. Өссө даҕаны били иккис тыын киирэн биэрэн өссө көрөөччүтэ элбээн өссө даҕаны били этэргэ диэри бу эдэр ырыаһыттарга эмэ баҕар ылланыа дуу диэн холобур. Оннук баҕаһына баар бөҕө буллаҕа дии. Вот оннук мин туохтаах этим, задумкалаах этим. Вот, онотон надеюсь олоххо киириэ диэн мин олох наһаа эрэнэбин. Вот, онотон ти Кэнчээри туһунан кардык билсеттен тоҕус сыллаахха центральный телевидение холууппут, онно бу биһиже Примадоннабытын кытта Алла Борисовна Пугачеваны кытта холууппут. Ол эмиэ олох оҕо сааһым саамай умнуллубат дьоллоох түгэнэ буоллаҕа дии. Вот, онотон этэргэ диэри ити Кэнчээри ансамблтан кынат үүннэрэн, онтон музыкальный училищеҕа үөрэнэн, радио хоргар ыллаан, Туймаада государственный ансамблга ыллаан, онтон Эрэл вокальный ансамбльга үлэлээн, руководителинэн онно ыллаан. Вот, онтон дьэ бу Аркадий Алексеев айар бөлөҕөр ыллаан, дьэ бу билигин театрга кэллэҕим. Дьэ мин дьиҥинэн ырыаһыт быһыытынан наһаа уһун маннык тугу аастаҕым диye. Олох үчүгэй школаны аастым дии саныыбын. Хөп, то барыта ити ыллаабыт бары хас биирдии ансамблым да буоллун, ити хор да буоллун, мин инне маннык элбэх опытырдаҕым дии. Холобур, бу холобур ансамбльга ыллыыр ыллаабыппын, холобур мин саамай махталым диэн бу Василий Степанович кып-кыра оҕо төрдүс кылааска кэнчээргэ ыллыы киирдэҕим дии. Вот онно уже бастакы навыктар онно ыллаҕым дии мин бу аттыгар турар киһини истэн ансамбльга хатаан ыллыыр буоларга. Ол иһин кэлин миэхэ ити үөрэммитим, ити ыллаабытым, бу кэлин бу хорга да ыллыырбар, кэлин ити Туймаадаҕа да ыллыырбар. улахан сүрдээн көмөлөспүтэ диэхпин баҕарабын. Оннук аха. Биһиэхэ дьиттэ кэлэллэр ол курдук биһиги көрөөччүбүт Нинока, Эдьиий Мааппаны, Маайаны, Эбээ Аананы эҕэрдэлиибин диэн тиэрдэр. Тугуна бу манна Анастасияҕа сүрдээх элбэх илдьиттэр эмиэ кэлэллэр, сүрдээх үчүгэй киһини көрөлөрөбут, наһаа астынныбыт, өссө даҕаны ыллыы туойаларга баҕарабыт. Бириэмэҕит даҕаны бүтэн эрэр быһалаах дии, ыллаан эрэ диэбиттэр. Билигин? Хата кинилэр кини биһи бириэмэтин ааҕалар оллор. Иннэ гынан билигин ханнык эрэ бэлэхтиибит? Билигин ханнык эрэ бэлэхтиибит буоллар. Буоллар дии. Аха. Араҥаччылаа лааскын диэн. Саҥа ырыабын ыллыам этэ. Бу ырыа эмиэ олох саҥа ыллаан эрэбин. Бу пандемия кэмигэр этэргэ диэри күн сирин көрбүтэ. Дьиэҕэ олорон ол иһин улаханнык сыанаҕа ыллана илик. Онуттан кыратык тылбын иҥин сыыһан кэбистэхпин бырастыы гынаарыт. Бырастыы гынабыт. Хөп. Чэ. Араҥаччыла алааскын Елена Чепалова тылларыгар уонна мелодиятыгар. Араҥаччылаласкын, лыхтах кэрэ кырдалгын, арымат итэх тумулгун, сүйүмсүгэн аласкын, иһирэхтик истиҥник ахтар саныыр буолар дуу ыра санаҥдайа көттүн хатыҥнардах чараҥҥар төрөбүттөрүт төлбэҕэр сибэккилэ халаскар оҕо сааһын оонньоон ааспыт өбүгэҥ аларбыт өтөҕөр. Сыллар аһаран Аллахтар арайах тылыган арахпат хаһан эрэ эргиллиэҕиҥ сибэккилэ халаска дуоһуйар махтытыныгын сибиэһэй мүөттээх салгыны. Хаһан да, ханна да буолларгын. Араҥаччыла аласкын, араҥаччыла аласкын. Наһаа үчүгэй. Биһиги саха телевидениетыгар, Инстаграм ситиммитигэр, Ютуб ханаалбытыгар сабыс саҥарыаны истэммит, астынныбыт, үөрдүбүт. Үтүө киһинэн саймыт бастакы күнүнэн Анастасия олох мин саамай дьиҥнээх сулуһум диэн олох сүрэх бөҕөтүн ыыппыт. Олох манна хараҕын барыта уоттанан олорор ол. Хараҕа барыта уот. Олох ураты тембрдаах, сүрдээх астынабын. Мин сонньуйбут, туохха ыктарбыт кэннэрбэр эн холку куолаһа муударай тыллардаах ырыаларын миигин элбэхтэ өрүһүйбүттэрэ диэн бу истээччибит, көрөөччү бэйэтин санаатын үллэстэр. Үтүө кэһэннэн олох наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй биэриини көрө олоробут. Анастасияҕа ис сүрэхтэн махтал дииллэр. Үтүө кэһэннэн Анастасия Готовцева Чараҥ Вася Янаратын баһаалыста бүгүҥҥү дьоро киһиэхэ бэлэх ууннун эрэ диэн. Этэбин дьүгэр буолуох кэлиэҕэ диэн мин билэрбитим дии биэриин гинэ. Ала бу эрийэллэр им быһа ала Чараҥ Васын көрдөрдөр. Эрийэллэр им Бу Хор бу хамсы кэми бүтүө ди бу. Хаһан эрэ иһин биир бүтэр бүтэр уһуктаах буолуо ди. Ол бүттэҕинэ олох аан бастыгынан тугунаҕын? Бу бүттэҕинэ тугу гынабыный? Олох ханна эрэ гастроллуу барыахпын баҕарабын. Бастакы ким ыҥырар даҕаны онно гастроллуу барыаҕым олох. Вай. Наһаа олох айаннымын айаннырбын наһаа сөбүлүүбүн. Олох туохтан да толлубаппын, атынан, ытынан, маһынан, ээ маһынан буола да. Массыынанан, массыына үрдүгэр, барытыгар хайдах да буолун олох уунан, хаарынан барытынан айанныырбын сөбүлүүбүн. Олох толлубаппын. Мин олох наһаа ол иһин ынырыктык саамай хуохтаабытым диэн дьигинэн гастроллуурбун маһанан буолбакка дии да. Маһанан да тиийэ курдук Сыарҕаҕа сыарҕаҕа диэн этэбин. Дьэ маһада хүрдэн тиийэ курдук Олох тиийэбин да ат оҥостон диэби курдук тиийэ. Толин олох бу кырдьык дьиэҕэ олорон туйуллан олох кырдьык айанныырбын, ити дьон олох гастроллуурбун, наһаа гынным бу биһи көрөөччүбүт, биһи истээччибит, биһи ырыаһыттар оттон кинилэр баар буоланнар баар буоллахпыт. Бу Кинилэр бу билигин бу суруйбут тыллара, эппит тыллара миигин бу төһөлөөх миэхэ күүс көмө биэрэрэ буолуой. Олох кинилэр баар буоланнар кырдьыгытта бу ыллыы туойа сылдьабыт биһиги. Кинилэр биһиэхэ эрэнэр, киһини кинилэр биһини таптыыр, кинилэр биһини күүтэр буоланнар биһи бу кырдьык айабыт, тутабыт, саҥаны көрдьүүбүт, ыллыыбыт, туойабыт. Онон өссө төгүл олох махталбын тириэрдэбин мин күндү көрөөччүлэрбэр, истиҥ истээччилэрбэр. Наһаа билигин хас биирдии киһи бэйэтэ туора маннык ыал туруорар дии. Ону хобучча маннык хороо дьон бу бу ыһылга баһарыахтаахпын, бу ыйга баһарыахтаахпын, бу хастын баһарыахтаахпын кэлэн дьиэлээн оҥоруохтаахпын. Хорохтор буна олох бу олохпор манны оҥоруохтаахпын диэн туруорар. Эн онно хору манны хитэлик былааның баар ду? Сителик былааннар баар бөҕө буоллаҕа дии. Ону дьиҥинэн мин наһаа туох киһи батахпын олох оннук гыныахпын наада, оннук гыныаҕым. Хадара миэнэ хайдах маннык олохпор оҥоһуллуохтааҕым, тугу эрэ ситиһиэхтээҕим бэйэтэ бириэмэлээх курдук. Бэйэтэ хайдах эрэ маннык кэлэр, оннук бэйэтэ ол бириэмэтэ кэлэр, ону мин хайдах эрэ бириэмэни улаханнык саппаппын, кэлэр кэмигэр кэлэр, ол иһин олох бу маны хайаан да оҥоруохтаахпын диэн олох кровь из носу диэн билигин нууччалыы эттэххэ дии, наһаа оннук киһи буолбатахпын мин. Хөп, хайдах эрэ маннык былаанныыбын, былаанныыр киһи барыта былааннаах буолла. Былааннаангын олоххун оҥостор буоллаҕын. Дии ону син бир былаан оҥостобун, былаан оҥосторбун сөбүлүүбүн гынан баран ол былаан туолар кэмин мин ыксаппаппын. Бириэмэлээх бэйэтэ кэлэр кэмнээх, ону мин этэргэ диэри хайдах оннук бириэмэтигэр, оннук хайдах оҥоһуллан, хайдах ордук чепурдук аттарыллан бэйэтэ ордук олоҕум ордук баран иһэр. Эн ордук туохтан хомойоххун сөбүй? Ордук мин туохтан хомойуохпун сөбүй? Мин оттон бэйэм хайдах бэйэм мин наһаа дьоҥҥо итэҕэйэр киһибин сөп. Мин олох бу билигин олох оннук буолбатах, билигин атын кэм, мин дьилэр мин ону олох сөпсүспэппин. Мин наһаа дьоҥҥо итэҕэйэбин. Оннуттан дьоҥҥо албыннаттардахпына или хайдар маннык олох кэтэспитим, олох ол кэтэспитим олох маннык туолбакка хааллаҕына ангин хомойобун. Мин бэйэм оннук киһи буотахпын, ол иһин хайдара атын дьонтон эмиэ хайдар оннугу эрэйэр курдукпун, ону онтукам туолбакка хааллаҕына или тон хайдар инник туох аралбыҥҥа көлдьүҥҥэ киирэн хааллахпына ангин наһаа хомойобун. Бу үгүс көрөөччү биһиэхэ тобу чараҥ бааскын били хуруйбуттан курдук хуруйа Ыллыыр буоллахпыт Оҕочооно диэн эрэн олох көрдүүлэр эбит. Ото биһиги биэриэмит олох түмүктэнэр быган тиийэн кэллэ. Биһиэхэ Анастасия өссө биир саҥараны билим үрэхтиэхтээх. Ханнык Чараҥ вальсын Чараҥын ылыгын. Чараҥын ылыаҕа. Мин биир дьон ол саҥарыаны бу бүттэҕинэ барытын бу хамсык дьыллар күннэр бүттэхтэринэ олох үчүгэйдик улахан сыанаттан ыллыаҕым. Ол ырыам эмиэ наһаа кэтэспит ырыам. Саамай сөбүлүүр эмиэ мелодиһым Гаврил Свинобоев Гаят мелодиятыгар бэлэхтээ диэн ырыа бу хадыр бу билиҥҥи кэмҥэ эҥин наһаа бассар тыла өһө тока ол тылларбын иин чөйдүк үөрэтэ иликпин онон онтон өссө даҕаны үчүгэй кэмҥэ таһаарыам диэммин улахан сыанаттан ыллыам диэммин Тугу көрөөччүлэрбитигэр барыбытыгар эрэбит бүгүҥҥү киһини биһиги тартаҥҥа бииргэ таарбытыгар махтанабыт бүгүн бээтинсэ ол аата кэнсиэртэрбит түмүктэнэллэр онтон билигин эһиэхэ Эһиги бары бу хакаастыыр саамай күүтэр тэҥҥэ ыллаһар урэҕэ чараҥ вальсынан биһиги бүгүҥҥү биэрэбитин түмүктүүбүт эһиэхэ барытыгар ситиһиилэри дьиэҕитигэр олорон күндү доҕоттор бу ыарыыны бары бииргэ кыайыахайыҥ кэлэр нэдиэлэҕэ көрсүөхпүт Көмүс кыымы ыһыахтанан күн манна саҕаланна чараҥ киһи. Чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэ Тэлэриһэр сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ Эргидилэр чахчы дьикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэ. Күн лыҥкыр музыкатын күүтэн турбут Арын хатын хайдах эрэ хамсан барда хатыҥыргы наскылдьыйда доҕоччугу сүрэх үөрэр дууһам сырдан кэҥэн кэлэр таптал бүтүн тайар билэр чараҥ бүлүү Вальстан эрэ элэйэ Сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ Эргидилэри чахчы дьикти Чахчы кэрэ Чараҥ вальстан вальстан эрэ Элэйэ Сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ Эргидилэри чахчы дьикти Чахчы кэрэ Чараҥ вальстан вальстан Эрэри элэриһэ Сэбиэскэй Союз норуотун учуутала Михаил Андреевич Алексеев бу олоххо туура тэбэн хаалларбыт туйахтарыттан биирдэстэрэ, учууталлар, учуонайдар, олоҕу хамсатааччылар, балтараа тыһыынча сылынан киһи аймаҕы атын планеталарга көһөрөр улуу толкуйу тобулар сырдык төбөлөр. Республикабыт салайааччыта үөрэммит улахан учууталлара Виктор Филиппович Потапов бу күннэргэ сеттуон сэргэх саһан туолбутунан киниэхэ сэһэн сирэ ыалдьыттаата. Биэриини субуота күн ыам ыйын 23 күнүгэр киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэттэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Я буду судоводителем. А я будущий гидротехник. Я будущий инженер по перевозкам. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28.